Happy Easter, happy new month. Mwanche muligelia andonsia sogendete kubwatia egetaseni kia Ndizi TV. Nigo chiaragire CHINSA ISANO na IBERE chiabono mugaso. Asinero bere gokoletera amangana AMAYIA buna bere kagwatika kurwa chingongo chionsi inye CHINSA. Nabakwenda kutobwatia CHINSA mochichi mitandao. Asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital. Nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News. Asensemo ya website na watu gwetera www.ndizitv.net. Iretere na FRIDAH KERUBO. Nolio kaine kiabuna chibi channel yogira goikera sole asenchera ya bene nere Sara MOMANYI. Chinsemo chibi arkelio niko toko bwaterana nere LYDIA MOSE. Chinga kitoroche abamenyi korwa ase ensemo ya Iranda. Babere baweso kebene na boigo kwe murunganeya kubwatikana n'umunyakonda oyoberega gukira na sensemecho na boigo kubeka amakarabati ebobe na boigo kurwa sensemeli yariana ninga bamenye bensemeyo babere bakwe murunganira gucia ase omubungo bo Charles Njoke kubwatikana no kuborwa gwestima asegeka yechiwiki isatum. Waigo asensemende ni gomora iwiki amagia ODM Raila Odinga abereka weso kya bene na boigo gukwanera okumusanana okukogendeta kwani kigwa gati ya babwatani bobo mabwa Azimio la Umoja kubatikana buna ningo orabega kwira libagalia ye Raila Odinga chingaki arabega koba omunyakerubo asenselie ye CHINSA chobomo bwa Afrika. Asinsemo chinde ababisa kura sensemo yobochenu wose clinical officers ni goba berba gwesoke bene na koralia gochaka omugiro bene kubatikana buna ni goba komochia eserikali ase ogotaligerelia ewizare yo obwekirano. Mwanchi muligerelia ayongati yali nkwaliganirite asomo basolero kolende toskato nyegera ngoira nanda segeke kekerubosyo elinde ngoma nyamange asenchira eyo wenge. Mwanchi muligerelia ngo kwaligani bene elinde tobeto gosanga asobwamo gochaka bonoiga goika omoelio AMAYIA yebire bigani gotoko yachaka korwa asorgongo rwa Gusii anene korwa asensemeli yariana asengo kumenya buna magega yokoborwa westima asegeka yechiwiki isato nigo abamenyi korwa ensemeyo babere bagwesoke bene na boigo kokwanera enganeyo gosanga nigetaseni kya Ndizi TV nigo babere bakomochia umubunge Charles Njoke ase ogotemukia egetambukiro kebwenete na boigo kubakonya nigo babere bakorera buna nigo obokoleri bwabere bogotenenwa ase nsemeyo anene ase obunchiri obunge bwabere bogotenena chingaki baenekire buna nigo obosalia obunge bogendete gokorekana kubwatikana no kuburwa westima nigo babere bakubolia abaraikurwa sensemeyo wesoke bene na boigo kuimukia egetambukiro kebwenete na kwaenike buna estima yaberege kwirana asensemeyo. Alice was James korwekerano iga tobwate mechando yestima eibaga bicho ile para iga bigo toita botukomu na togo tokorwe chiro twanyorana etokominyokibu twaminyokiba kachinyomba twasinywe stokonda tobwate stima tongo saba omweshimiwa ito Njoke eturasome kurutu ya yete twabere gesunde mono na ege twabere gesunde mono oboibo ichoire maiga lero sikuisi okorusu baka nyomba gwa itwa gwa Kenya ni gwa mwe guna bantu ba Kenya ni gwa estimate eyo
buna boni ge sai wi ba go biche go go kana gari sa kwata ki kwa kwa tu choro motaraim igo bona buna basa tu aso no chisim chide to limete echikwende byonsi pipi asinyire ekenyonsi abantu to siegete chituka boni gabantu bali kare kwende aso mweshimi woro ikaransete manyene kerono tu akwade chikura chonsi pi na ande buna bakasi be kerono iga sore boniga torena kitokonyo tu asoma ya kerono to nyago tumeko boibo sirali ba obira tanya gotoita abeire nege konekere sana ekero abanchari bakorera ngasimba takore tikiteyo security ga yuka ba mura boda boda bachandigete rero mbali gokoraga sipaka saa moja okoba yoborabu igo muri gari steam transform yere goroga na bere nene sana nale koboria omweshimiwa onchoke koranche konya abanchari bagochorete bunita yabo lakini bono kwa baferiri ebintu ebyabe bikorekana se bonchari uchakere itibo yabo ya itibo lyanya baro oche bakaliana bonchari okanone mechandere esima bwana onchoke abamenyi kurwa asensemo ya Iranda nigo babiri bagwesoke bene nabo igo kogikiria umunyakonda oyobereka gukira na CHINSA nabo igo kogendera kubabikira amakarabati nabo igo omoromo ase chipara okwana nigo baba komochia chinkwa na chiaye kubwatikana no kumurungania oko babiri bakwenike bana nigo likali kubeka omoromo ase chipara nigo agenderete kubeka amaraba ekyo kigendete kogechia abamenyi bense meyo nigo babolire omubunge kurasensemo ya kitutu chache South Anthony Kibagendi kweneke bunango imukyale egetambukiro na gwikirana ase CHINSA ekyagera nigo babete bakomochora elinde ko bakolera emiremere miya na nigo baganitie oborosia bwechipara babe bogokorekana obwikirano igo turuche amagosa akorekanete gaiga aseri tukoria igoro muna murigereti abaminto moroche ri karabati bekirega ri karabati ri bekire bobe riabe getubobe nonya kende gyo speaker okorekanaga muna bono omumuroito oyomo iga seterio katama na kende abagete somotaro agaswari karabati rime akakwireme abali boda boda anga mbaigete bakamokonya amaene pie pare korunya kwa gotira gotirogoro yato chandi e pare kwanso monjini obegeta amagene miaka yaire go 10 obegete go chago tinya mataru gabegete buya lakini bana bare tira maraba bachire kobeka nande para abana baito babune kire buna ntena korunya kwa ngakiranse amogongo timbugati bono baki omonjinio nonya kerto como kwando mweshimiwa mna kwa motomete tari gotorigereria abwata matarau nere tu akerte chikura onjinio ire para ni gabwato bochancho bonge kyaro to como tenento mobore ke bwana ta korwa se pare ega tari goto face ni gago tamata banga ligio mweshimiwa wana mweshimiwa ekena kitu abekira se TV njungo iranda tokonye omochando yoere no mochando yotorikoera ngosime katora matoke pare yiga agero amara nande nusu Tingaki ababwatani korwa asobomo bwa azimio la umoja bagendete kungusanana kubwatikana ningo orabega kuirali bagali ya Raila Odinga tingaki arabega koba omonyakirgo asi CHINSA cyobomo bwa Afrika nigo Raila abereka gwesoke bene nabayigo gokwanira enganeyo okwana nigo abuli abantu korwa asi bisaku otiga gosokya bali bakwa okoboko asoguchikoba abarayi gwetera asi kyamekyo asane kyabna nigo obogesa kubora bebokorenta ongwatananika anigo agocha magega y'abantu korwase chingongo wasokya bali bakwa okoboko anene asensemo ya Coast yabake gosokya Hassan Joho nabaigo asensemeli ya Nyanza gosokya Opio Wendanyi nabaigo John Badi nakorwa asensemeli ya Western gosokya Wycliffe Oparanya nigo ababere gakubabolia koeneke buna ngo abale omonto yomo okoboko uyo barabe bakumusira nabaigo koenekea obokoleri obuya asobomo bwa azimio la umoja. Tutaki kuleta magawanyiko ndani ya chama chetu. Msingi ya maeneo
ati sisi kama watu wa Magharibi, sisi kama watu wa Nyanza, kama watu wa Nairobi, wewe ni mwanachama wa ODM, kama mwanachama wa ODM, na kama ODM nataka kufanya uchaguzi, watafanya uchaguzi kama ODM. Ukileta hiyo fikra ya kugawanya chama kwenye msingi ya maeneo, utasambaratisha chama. Nataka ODM ibaki vile iko, the strongest and most organized political party in East and Central Africa region. Ndivyo ama sivyo? Safari hii tumesema hatukubali. Ama sivyo hivyo? Safari hii hatukubali. Tutang'ang'ana na namuomba bwana baba shemeji yangu, kwa heshima na taadhima baba. Huyu mtoto wako Hassan alijua amecheza ndani ya ODM miaka mingi sana. Si ni kweli? Kutafuta kiongozi ambaye yako sawa. Na sisi kama watu wa Pwani, sura yetu tumeweka mbele, tulikuwa tunaweka sura ya Hassan alijua. Tapigana ndani ya chama iwe itakavyokuwa, na baba nina imani ya kuwa utatuonesha mwelekeo vile ulivyo. Sisi tumesema ni Hassan alijua, mwingine atasema mengine. Wewe ni baba wa demokrasia katika Kenya hii, utatuelekeza, tutafanya vile ambavyo kwamba itakavyofanyika. Lakini muhimu zaidi, tunawaambia watu wote, chama kitaendelea kuwa thabiti katika Kenya hii, kwa sababu sisi ndio kinga na sisi ndio wale ambao kwamba ni ile last line of Wizara ya Wachenu nigo egendete gwitira amakongu chingaki omogiro agendete kwene kigwa ase chinyagitari ase obukoreri bwabere bwogutenenigwa ase chinyagitari cheserikali boigo ase nsemende abo bisa abo Wachenu nigo babere bagwesoke bene anene kurwa ase nsemeri ya clinical officers na boigo kwene kyagosikora bene gochigo chaka omogiro obo gochakira etariki yeiga eyamo yomutinyo yeiga okane okwana gwetera ase omonogerio bo gwetera ase ekyombe egya Kenya Unions Clinical Officers nigo babolirie eserikali gotiga kombya ewizara y'Obachenu nabo igokweneke buna ngokora bali amonchirilio ayo arachigonchirilia obokoreri ase wizara y'Obachenu. That the Kenya Union of Clinical Officers regrets to inform the general public of the imminent commencement of the national strike starting on April 1st, 2024. There was a directive from court that we resume our CBA negotiations. The Ministry of Health accepted the call and came to the table. The Council of Governors ignored. Abarai kurwa ase chikanisa nigo babire bagwesoke bene nabo igo kubolia eserikali kubali bagali ogwesana nigati nabo igo kugayana okongusana na okukogendeta kwene kigwa agati yeserikali nabo igo ewizara y'Obachenu elinde gokora omugiro oyogendeta kwene kigwa ase chinyagitari cheserikali okwana omo Archbishop Anthony Muheria nigabaga kwene kebuna nigabanta bange babiri bagusiria obugima bwabo ase amaboko y'abanyagitari chingaki ekiga cy'omugiro asabolia eserikali kweneke mnango twara bale okoigwana n'abanyagitari nabo igo obokoreri kogenderera. Government and those who are concerned in these negotiations, please find a formula while you look at the final solution. The Catholic Church, the bishops of Kenya are willing to help find this solution. But please, let us not use a currency of human life for whatever good cause you have. It is not worth losing a life. Both parties need to set aside their differences and come to the table to find mutually beneficial solutions with the ultimate goal of reducing the suffering of the sick and vulnerable Kenyans who are in dire need of medical care. The two CSS for agriculture and the one for health should honorably resign. People are opening bags of fertilizer written National Cereals and Produce Board, and that is a government agency. And they are removing stones instead of fertilizer. And the CS says in propaganda.
This is a bandit country. Chenye ningependa kusisitiza ni kwamba tuwe watu waadilifu ambao tunaenda sambamba na sura tuliyoumbwa nayo. Nichingaki serikali egendete kubika emirobiri meikirano ase ogukora oboingi na boigo obotumeki bw'ebinyogo byo gutindya ebitanjeiri ase ense ya Kenya. Abanyanyimbo nigo babiri bakwimukia egetambukiro na boigo gukora obonyabi bwabene ase county ya Kirinyaga erinde kweneke buna Gusii bale obotumeki bw'ebinyogo byo gutindya. Maiga yo gukora obonyabi bwo nigo babiri bakonaria emeuri etali emekirano kurwa asensemeli ya kyare eyaberege kwa libaga abonchereria gukora obonchereria butali obwekirano oigo nigo bayanikire buna nigo babiri bakonyora ethanol eyabereke gutumika ase oborosia bw'ebinyego byo gutindya ebirire abange gusiria obugima bwabo naboigo gukora kurindege kuregetindi nigo kyaberege kurwegwa ase bayanikire nka chinga kibarabe bako beka byara bali bagokora obonchereria butali obwekirano mbabe bakwimukirigwa egetambukiro kibwenete ne serikali. Na kuna ethanol imepatikana hapa na substance zingine na stamps ambazo zinaaminika ni fake za KERUBO, lakini tumemwambia officers wetu wa DCI wachunguze tupate mwenyewe. Sasa hapo mpatikana tu mfanyikazi peke yake, lakini ipatikane mwenye hii vifaa ili tuweze kuchunguza zaidi na tujue haswa ametoa wapi ethanol, ametoa wapi stamps za KERUBO, ndio sasa uchunguzi wetu ikamilike tuweze kupeleka mahakamani. Kuna mtu mmoja amekamatwa ambaye anasaidia polisi kufanya uchunguzi, na pia tunaambia wananchi wawe waangalifu sana, hasa wakati msimu wa Easter. Hii vitu unaona hapa ni vifaa vya kutengeneza pombe, na inaonekana kuna mtu anajaribu kutengeneza pombe kienyeji hapa bila kufuata utaratibu na ile sheria ambayo inatakana. Kwa hivyo tunakuwa na wasiwasi ya kwamba huenda ikawa hii ni baadhi za pombe zile sumu, na kwa hivyo tunawaonya wale ambao katika biashara wajua kwamba siku yao their days are numbered. Na pia tunaomba wananchi wakazi wa Kirinyaga kwa jumla, yule mtu yote ambaye ana habari kuhusu mtu yote ambaye anatengeneza pombe haramu kijijini ama mashambani ama mahali popote, muweze kuwasiliana na sisi kwa haraka iwezekanavyo, ndio sisi tuweze kuwakamata na kuwapeleka kotini. Mwanju murigereria korwa asoroboti oroni na ikire omoeli obomangana maya asebirebiga kurende toska tonyegera chikoraga CHINSA 10 ayena mange no nyara senchira yobwinye nabo kwenda gutobwatia asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website nabo tunya gwetera www.ndizitv.net Maliga ichikamera soko ene kibuna ebichana boigo eliogi lyagoikera sole asenchira ya bene nere Sara Momanyi tobe tokobwaterana nere LYDIA MOSE asinsemo chibyarkera na ncheria ne FRIDAH KERUBO twara obuligirelia borobia.